Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 17, versikulo 8. Adda tattao, amang ipagarop, akasla salamangka ti pasuksok. Patyenda ama aramid da ti oray anya abanag. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biag. Nareglo ka din ti kaso ti anak ta. Siyak pa iti kunam. Marigrigad dyan adalapos ti anak ta. Taparan laang iti kwarta, agdalikap kepen. Kwarta lagayam ti masapul dagita amamirmiraot. Idi nakakita da iti kwarta, nagtalnatan. Datao kit din ti karkaritan da. Idarom dakit din ti bugbugtong nga anak ta. Kasla dala na laing agdarom, ngam tatapalan met gayam ida iti kwarta. Basta da kwarta, maaramid amin akayat. Mami, ipapintor yung mantilugan ko. Nagasgas ngamin. Kasanumanan anagasgas. Saan ka di anabiit pa'y ipapintor da itchay? At da ngamin nasagid ko ang nakaparada alugan, mami. Kat? Anya ti ko na ti akin lugan. Awan ni Jay ti akin lugan. Idi nakita ngawan ti driver na. Ingagarak asinagid ti lugan na. Ngam nagasgas matilugan ko. Ay, iho, awan lat di mo aramitan. Alan mami, papinturaan yung tilugan ko. Si kanti mangipan ijay talyer. Ibaon yung ti driver ni daddy. Makaturturo ka. Apay nga apurido ka asim mangpet, anak. Madanag anak iti bibiyahe ka jeep, nanang. Apay, anya tinapasamak iti jeep. Naglawa mo tinaukisan na pintor na. Agungot lakit diti akin jeep. Amang ano ibabawi na, katawanan ibiyahe ka. Dakkel ka di ti magastos, no ipapintor mo manen. Una nang, dakkel ah. Mangibagata ka ni Antim Adela, taumutang ta iti pagpapintor mo. Alaman nga ron nanang. Amang ano ibabawi dati jeep. Awanan ipasadak. Amok nga ada kwarta ni Antim Adela. Nakaumay ka met, manang. Ada ka di masapul mo? Kasapulan ti kaanakam ti pagpapintor na iti jeep nga ipaspasada na. Ne, saan ka di nga operator ti rumbeng agpapintor? Wan, nabiit ana pinturan. Nga midiim parking na. Ada nang sagid. Ay, nagloko matanday taan ang sagid. Nakaparking, sagidan nalatan. On nga rod ading ko. Amangan ka nun ibabawi da no makita da nagasgas ti pintor na. O sige, ikan ka, tapno adda pagpapintor na. Agyaman ako nay ading ko. Kunakun kat asikati makatulong iti kaanakam. Asino pa'y nga'y tagtitinulong no saan ada tayo, manang. Rabiin, ngamawan pa'y ni Demi. Napanan naman ngatan. Amangan no kadwa namanan dagiti barkada na. Laklakayanan, ngamawampay amuna at trabaho. Dagiti ngamin trabahador tayo ti makaammo ka dagiti trabaho. Ay, kasano ngatan no awanta. Di na ammo, ti araramidon na. Adayo pa'y amapasamak dayta. Ay, day tala makiriri ti ammo ng aramidan. Timang pasuksok, kan mga riglo, ti araramida kon. Alangan mat abaybayan ta ti kakaiso ng anak ta. Ado ti kwarta ta. Isungarod ano anyaman ti aramidan na. Surutek amapan nirwar. Imbaglakit din ta ado ti kwarta ta. Kasanoon no awaan. Nalpas ka din ti pan nakapintor ti jeep, anak. Una nang, nagbiyahe ak pa yan. Immanay ka di ti impautang ni Antim. Una nang, kapilitan nga gurnungak, iti pagbayad ko.
Awan nga min konsensya tinangsagid latan iti jeep. Uwan nga rod, nanang. Awan ka di kinaapam amaatap nga kinaramid. Awan mo ti kinaapak, nanang. Ay, Amoyo mat. Sa anak aman nakiapa. asino nga tati awanan puso anang sagid iti jeep nga iman money home. Hoy! Ikaton man talugan mo dita. Abay ngagbalangan ka dita kalsada, ha? Di mo ka di makita. Naka-red light, ije pagkurbaan. Sakbay ko man nag-red light. Inserak ko kumanta jeep mo. Awat ya mamom. Adang amin sarsaron mo kalugan. Awan kiti ya mamom ah. Di mo mo aramidem. Makita da ka kumaan na bartek nga agmanmaneho. Apusado. Kanya ti kunam. Kaya't mo ta umulugak dito lugan ko, tadanugan ka. Green lightan, ditakan. Hoy! At ang daw mo! Ampok ti plate number mo! Oh, apay akas tatilangham kaanakahan. At da barumbado a driver anang reyaw kanyak itay anti. Pinangtaan nakpay. Anya? Nakalugan iti puraw a kotse. Jay ka di nakaikaw ti may sa alapayag na, kastamot tantikiday na. Uwan anti. Asin day jay. Nabiit ka pa'y ngamin a driver ditoy. Anak ti adda mabalin na day jay. Ay, barumbado day jay. Adon ti kinalaban na. Anaken ngamin dagiti dadakkel na. Spoiled ka di anti. Wen, isong agan anad ka. Ibagak to kadagiti gagayem ko a pulis. Kastamot ten ti gayem ko nga adda ijay pao. Tapno masaganhaan tayo. Madlaw ti kinabarumbado na anti. At dalakid di mading aramidan na kanyak. Hello, auntie. Nakaawag ka mat. Andan tumakilugan kan ka a lalaki. Nagtulagan mi kadagiti gagayem ko. Akanayon day ta akaduham. Taapay, auntie. Under surveillance gayam ni Demi. Kayat da amatiliwan iti akto. Ha? No kasta? Iapandak, auntie? Saan mo't? Ay, impangtana ka ngamin. Saan ka di? Uwan, auntie. At dabasol day jay a Demi. Kanayon adida masalamaan ti ayan na. Barang agpakita, babaan kan ka. Kasta ka di, auntie. Isumot lagayam. Nga adda pasahero ka kanayon dito isango. Manipod terminal, aging gang agsubliak. Adalata. Kanayon daytan, aging ga iti matiliw day ja abarumbado. Agyaman ak nga ron no kasta, auntie. Bye. Apay day tanga asido. Pangan anuam. At da ngamin pagbayadak iti utang na eh. Paltugak ko na. Ang mga matiliwak pa. Adda ka di manen karirem. Saan ko ang nakariri? Tadyak mo tama mo. Ngam adda nga rod atraso na kanyak. Iho, saan ka kumamanen nga agaramid iti mapan aregluon ni dadim? Ikak lang iti pagnakman diyawan ang muna a driver. Anya nga min ayati naramid na kan ka. Agdardarasak idi, tada date ko. Ngam nagbalangan kit di ti dalan ko. Nagpasugnod lakit nga rod ti kadate ko. Buisit. Kat, anya nga ro charabidam. Sa buhagak iti asido ti rupa na. Tapno agnagam. Iho, saan mo nga aramidan? Amangan no idarumda ka manon. O di pasuksukan nyo manan, dinalpasan ti parikot. Mapanak pa agtaktak der dita punti kayo. Sa nabali, adda dita di kadwak. Ay. Sino ti Kuama pa lang nga nakaparada dito eh? Ti lalaki anak ka ikaw ti kiday na. Isu ti umasidag. Ay, baglakit din. Tadda to'y kadwak dito eh. Sige, mabagtad naglugan. Ano nga tadya ibgam na nakasupot? Adda inikat na. Kalabsamat. Mahin. Adda ka magkayam dito, yawan na muna a driver. Da ito'y tiparakan ka. Ginugtaram ti asido ngay gam ko kat naisabwag iti ropa!
Impan ti pulis ti anak ta iti ospital kunam. Wan nga rod, nasabuagan ka no ti rupa na iti asido. Anya, asino tinang sabwag, tapalungsot ko iti pagbaludan. Adda nakitak nga igam na nga asido sakbay apimanaw dito'y balay. Kasano nga roon nga iso tinabuyatan? Isabwag na kuma iti tao a kariri na. Ngam adda ng kugtar iti asido nga igam na. Kat na isabwag iti rupa ti anak ta. Adda kwartak, baliktadak ti pasamak. Pagparangak, abinoyatan da iti asido ti ropa na. Wan, tapno dagijay at tao ti maibalod. Saan kat ati anak ta? Saan asyak ti kalkalabanan dagiti awan kwartana? Driver laeng? Hangam, adda ka no secret agent akadwa ti lalaki. Iso tinangkugtar iti asido nga ikam ti anak ta. Kat ti anak ta tinasabuagan. Imbaglakit din, tanaalibtak ti kadwa ni John. Kat saan ani John tinabuyatan iti asido. Inlis iti anghel, akasigod na, tanasingpat nga binti anak ko. Wen manang, naapiktaran ka no ti mataday jay Ademi. No saan akinugtaran ti agent ti asido. Di pa'y kat ni John tinasabwagan. Ay, adda ka no atraso na iti anak dayjay a secret agent. Iso asinursurot da, babaan ka ni John. Itatadan iti ospital dayjay Ademi. Anya nga iti aramidan ti pamilya na. Day tati orayan tayo manang. Adda nga mindamag ko nga imbaga jay amana. Anya ti imbaga na. Baliktadan na kano ti pasamak. Ni John ti pagparangan daan ang buyat iti asido. Iti dayjay Ademi. Ay kasano? Aramaten dati kwartada. Mangbayad da kano iti saksi. Mangpasuksok da siguro. Saan nga tanga agpaggad ti anak ko? Awan kwarta mi apagbayad mi. Ti kunam siguro, kat inabak mon ti anak ko. Agkita ta iti husgado. Urayan niya ti papanam. Awan inaramid ko iti anak mo, Hosar. Amin amang kalaban iti anak ko. Adda katukad na adusa. Madusa ak? Ngawan mo't basol ko. No saan agapugan ka? Saan anapuuran ti rupa ken mata ti anak ko? Sir, iso tinagtaudan ti asido. Saan na siya ka? Awanan ti adu arason. Agbayad ka iti napasamak iti anak ko. Ulitak nga ibaga, sir. Awan basol ko. Agbirbirok kano nila kay Sebio iti agsaksi para iti anak na. Kat adda ka di nabirukan na. Jack amo, no kayat jay naudi anapanan na. Dakkel sa kano ti pagbayad na. Ay, Diyos ko. Saan mo ko mga ipalubos nga adda mabayadan nga agsaksi? Ikararag tayo, nga awan to ti mayat nga agsaksi, manang. No pagandaran dati kwartada, anya nga itilaban tayo. Di ka madanagan, makatulong dagiti amamok agagahim ko. Isuda ti asit gan tayo. Kasano itan? Adamot gayam CCTV jay asidag tinakapasamakan ti panang sabwag ni Demi iti kariri na. Sinalbag. Secret agent gayam ti kadwa day jay driver. Katirigat na. Naalaan pa iti video. Isu gayam tinadutukan namang surveillance iti anak ta. Isu nga day jay. Awan mayat amatangdanan nga agsaksi. Awan mayat ang mapasuksukan. Kaslakat nagtutulag da ang maibalot ti anak ta. Kaasi pa iti anak ta. Kas di lang arudan tinagbanagan na. Maibalot pa Sapay saan ang mabalin ang mapiyansaan. Tada na ala dagiti pulis at droga iti bulsana. Nagrurutapon ti kaso ti anak
ta. Oh. Agpaisun samot ti ko na dagiti pulis. Analabit kanu akas jay ti anak ta. Tapinan panuy-nuyan ta. Kasano pahiitan? Mayadayo ka na ti anak ta. Oh. Agian iti pagbalutan. Saan nga iti amin nagundaway kat mapasuksukam ti padam a tao. At dantulat tapanawan amadusa ti rumbeng amadusa. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan ana itampok diti programa tayo. Dala. Kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Mark Molag. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti ang PBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panagtarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Thank you.